Vice-Gouverneur. Monsieur le ministre Aménagement, Excellence Ambassadeur, Conseil diplomatique. Karibu, karibu. Kurubia, kurubia. Asirongwa Shikomori. Asirongwa Shikomori. Mahudhuria pvanu, salamu alaikum. Apvo, amana unaza tekelezwa pvanu, dja leo, djeri wone wa Komori, eshiwandza, wamba Mungu rikane mu, djeri wunde e gymnasium, ngamba gymnasium ne piscine ya national, i piscine olympique, idje ilahiki ze Jeux za 2027. Ye gymnasium iyo ngaromba Mungu ishinde ikane capacité ya urenga wandru wadjo timizi 2000. E piscine pvayo, ngaromba Mungu, heli rawafikiana ndasi wananyasi wa Shini, na uka ishinde ilahiki wandru wadjo timizi 1000. Ye nafasi, ze infrastructure zo zoka waho, zambwa pvanu ni mwanama proviseur ya ukaya 6 hectares. Sha, kadwandza ritia mètre carré, ngiyo 8600 mètres carrés za kamili. Apvo kapvatsi zindji zo hamba, ndo kandi yo ripveshele marahaba wananyasi wa Shini, ba wo ndo wadja warihimilia, rifanye projet inu pvwadzima, ridjo uka tayari, hamwe ze Jeux za 2027. Ritukuze emazuki watru no wazee wahatru, wa mdji, wahe le bavu, ko rangu maha yapvira, rangu maha zamani, wakahandza ika le bavu linu like bavu lidjo shinda like la ulahiki sport, ze sport zontsi pia. Rishukuriye mashababi, rishukuriye wazee wa wana rangu hale ya uka ze ndrongoo zinu zidje zifanyihe. Riombe Mungu rikane mori zione kama zingwa zanu zifanyihe. Riombe Mungu ukaya rishinde rirenge défi iyo, ba mana namna razamba mwe shuhuli. Sitsodo torelwa karina ushinda rifanye ze ndrongoo zinu, sha leo ngarandzo ronese kasi wa Komori, ngasina ze nvuu za ushinda rifanye ze Jeux, za ulahiki ze Jeux, ngasina ze nvuu za ushinda rikane infrastructure mande namna inu, ngasina ze nvuu za ushinda rizi entretenir ze infrastructure zinu. Inu défi yahatru sontsi pia, ko ikaubidi rihime, riwane, kiwatwani, ronese ka zinu zahatru ngaridjo shinda. Inshallah taala, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fanya mna turu. Wangalizi watukufu, hama nde riramwambiani, hama nde rimonesao, ni shinda shila shiwandza ikao eshandzao shidje shifanyiwe gymnasium, ikao ngapvadjo kaya ndrongoo zindji pvanu, ngapvadjo kaya gymnase, ngapvadjo kaya piscine olympique, ikao hama nde heli mwaishiye madhwamana wazionesa wamba idjo shinda irenge kiasi ya wanadamu 2000 harumwa ye shiwandza shinu. Yapvo hama nde heli mwaone signature yende na utulwa muhono, yende na ufanyiwa. Apvo apvaha ze hazi ibakisha zidje zindjiye ndziani. Tsikahandza rimonisheni mbapvi ya ukana ledjio lahe mfumtsanu yinu ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Mtsudje ha udunga, mtio muhono katiba, ya katiba ikao ngalendao la shadjinshe ze hazi ikao ndezokandza zifanyiwa harumwa eshiwandza shinu. Mwono emadhwamana hawontsi pia mdungu le kalima lahe mwandzishi jimla wahe sirikali yalionesa pvanu. Yapvo hata mpaka nda yapvo, aridjohenda na utia taaliki na umonishani ya ukana ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Mtsudje. Yapvo hata mpaka nda yapvo, ngarombao Mngu mbaki daima mdje mdunge mbapvi ze zidjo pvenuha iho rendao. Apvo. Ngarishukuriyaoni. Wassalamu alaikum. Yapvo nambaki daima harumwa e Chaîne Libre des Comores, dunge ze événements zidjiriyo harumwa entsi. Hazontsi pia ngaridjo humnikanizo ana kwa ana. Voilà. Yapvo ngarendao na uzia yapvo. Ngarombao mngoriparisano harumwa za saya, ngamonao eshiwandza isho pia ndo mahala nikao ze hazi zidjokandza zifanyishihe. Voilà, yapvo wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, ngarendao na uzia yapvo na humbushiriani djio djema la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.